Makan enak hari ini. Kita makan ayam. Si Bejo mah kagak bisa makan sama ayam. Gua doang orang kaya. Enak telur. Kan gua orang kaya, makan sama ayam. Nikmat telur. Udah malah lahap makannya sama ayam.